maansei lat sa lu swan guay khou lungning thanmei lung khou. Khou si pei kai kan kanlou o nang ta tan kan khou. Ningswmei panty ram gay tamei guay how ngam kan de. Hei pumei le zauzian Ravguangc Khrista rui lungclianmei, kapanty rui nang ta lungclian nang ningmei ta lou e. Gaysang rui hei katiulou o nang kumna lungclian khang, meic katui Khrista ta lay khang ni katui ta ngam khang. Meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei kakum kaganv gaymei Ravguangc rui tiilou datmei lungc khou, mei tuang online ministry, Ravguangc tuang lat nking dat khang, lungning khou tarimei le kazauhna nkingna bammei nunc guay tei ni Ravguangc zanc khou rui thuanc riu e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw kandiu. Mbu layna sei hei mi tuang ministry ta machuangloumei swna, Aram Lubanglong Baptist Church tuang chabuan nunc guay rui lu gaymei swlou kamei khang tei ni kanganv mak thuanc kumei tuang the. Nangniw guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam mbumei laatowmei sw kandiu. Kumna sei aniu dui namei tuang ganv khou Ravguangc tuang latmei gayna mata khat zauc nchamlou nimei hei, Bible hei nchumh mak ge twna sa puni e twmei tuang lam khou aniu mata khat kumna kathay nchamlou khou na ning e. Mi tuang text nunc tei aniu support swmei swna aniu meic gayna zauc nchamlou khang, kaneimei Timothy 3 tuang 16 khou meic gayna ai khou pa palou ni e. Mi hei Paul ruina Timothy khang nkhamhmei kadi kanaloumei tuang latkaeng swna mi hei saloumei tuang latkaeng ti e. Karuh tei tu aniu pa lak khe, meic gayna aniu meic lam tei thay bam kan the. Nthanmei lairik kapwm hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kumna mi hei nchamlou khang, luhlou khang, swntunlou khang, khatni ravchaptat khang nchamlou khang gang e. Mi hei Paul ruina Timothy khou Bible tuang ram gay, Bible khou aniu khang kage naimei kaguay, ramlam kaguayna khou nchamlou khang ni, luhlou khang ni, zay ntunlou khang ni, khatni Ravguangc rui dinc kasuakloumei tuang lam ni, aniu maansei khang kage naimei kaguay tei Ravguangc khou tiilou tang the. Ravguangc tuang lat khou ramh makna nang baihmei khou lwmna khang mak khe. Ravguangc tuang lat hei rui ram kaguayna aniu khang kage naimei guay tei tiilou ngam the, hylou ngam the tw tuang e. Kumna mi tuang text bangc khou rui sei hei, Bible hei nchumh mak ge twna sa puni e twmei tuang topic bangc khou ai rui meic gayna kamata kakum salou ni e. Samei thu sei hei mi tuang baanv kandih khou patna bammei tuang kaguay hei rui, khatni aniu lungc ariuna bammei guay hei rui, lungc towna bammei guay hei rui, Bible khou mi hei pat puni thi de, nang khamhmei ganv heikumna lungc ariu puni e, heikummei tuang guang puni e twna Bible khou salou tang the tw tuang e. Bible khou mi hei salou ngam the, pat bammei guay hei Bible rui nchumhmei latmei sei hei dincna bammei tuang the. Kumna sei hei mi tuang mbaanv kandih khou patna bammei guay hei pat mak ge tei thu, Bible khou tu hylou ki mbaanv kandih khou pat mak tu the. Bible hei nchumh makmei latmei sw puni de twna ai mi tuang khou kum salou nimei tuang the. Kumna Bible hei thow rui hy tuang cho twna zauc e thei, Ravguangc lat twna sa khang the ni thu, Bible hei kahu nungc muhzwng khatni kamei rui kapah paloumei nthanmei maansei guay khou Ravguangc khou rui guangmei tuang latkaeng guay hei, Bible hei Bumaengh Nthanmei paan rui hylou tuang e twmei hei Second Peter 1 tuang 21 khou tei ni zauc di kumna how puni. Kumna Bible khou zauc e thei, Bible is without error. Bible khou khatna sini hyloumei guay, nkhuaymei khatna sini mak ge twmei tuang aniu how puni e. Bible twmei latkaeng hei Greekmei tuang lat Biblia, books twmei khou rui mi hei lat patmei tuang e. Kumna kalam thu mi thau rey khou maansei kazat peyna khou, maansei kazat peyna rui mi hei Bible hei hy tuang khwan e. Kumna hei guay tei lat guang kaduai lana Bible ti hei canonize sw e. Canonize samei thu a rule or measuring rod twna sa e. Book guay tei kidalna chang zauh sa tuang e. hyloumei tuang maansei azuh hyloumei ti hei chang zauc lana, canonize sw lana, mi thu Ravguangc tuang lat the, mi hei aniu piumei, piu guang khang aniu khang nchumhmei tii guangmei tuang Ravguangc lat the twna aniu guayna 66 book, Old Testament khou ruina 39, e dang khou ruina New Testament latding than khou ruina nchuina chanei hei aniu canonize swlou, aniu Ravguangc lat the na kumna piu bam tuang e. Kumna Bible hei kalingmei Ravguangc lat de twmei tuang proof kiu tabui cho tw thei, asei kandih khou patna bammei simei thow duak guay hei rui Bible hei nchumh ning e, Ravguangc lat hei nchumh ning the twmei tuang proof the twna kum salou nimei tuang e. Kadai swna sa e coronavirus, COVID-19 ta aniu sana bammei hei, mi tina pey ni thuanc ku e. Atuang panty khou COVID guangloumei pang khou charynmei kalai daihmei kalailoumei ni nai e. Hei guay tei thu kalang khat the. Kummei tiki sei COVID-19 mi tuang pandemic patna bammei hei ruina Ravguangc tuang lat ti hei tina tin tiplou tuang, mbuna kapumtan ti tatlou bam tuang, Ravguangc tuang lat hei nchumh ding the twmei hei mi hei coronavirus ruina lianlou e tw tuang e. Bible khou hyloumei guay suai dat mak ding the ni twmei hei mi tuang coronavirus ruina proof khat the. Bible khou predict swloumei peyna nai e. Aniu zauc e thei Matthew 24 tuang 7 khou zauc e thei, diseases ni, laina, ravpian, ringhpian, ravpuat simei kazat azuh hei guang nimei khang nimei hylouna bam e. Guangcdic khat rui guangcdic khat ta rih sw thau puni khamhmei ganv guang pwkhou, nkau ndamei ni, pestilence namei ti plague twna sa e, ravpian. Heikumhmei mpeyna nang a thei kummei ta sa tuang e mi hei, pestilence tw samei hei. Mi hei Nruangmei tuang Bible khou zauc tiki pestilence twmei samei hei aniu hylou mak kum e. Kummei tiki Bangla kabang khang tei kumna kan ta kanmei how e. Guangcdic khat rui guangcdic khat ta rih sw puni e, nam kau ndamei guang puni e, hei tang khou rui Bangla hei zay puni e tw aniu Nruangmei tuang Bible khou tu hylou e. Tiki English khou zauc tiki pestilence, mi hei plague, asei patna bammei tuang coronavirus hei mi hei ni akhat the tw tuang e, Matthew 24 tuang 7 khou hyloumei tuang khou zaucmei ganv khou, chiuna na nang namei, nang nuhmei mpeyna maansei ching ching lat lat nang pat nuhmei tuang tei pestilence, plague twna sa tuang e. Mi hei asei aniu laatowna bammei hei, asei lungctowna bammei hei, Ravguangc na mi hylou tangmei di the tw tuang e. Ravguangc laa khou tei nai tang the, coronavirus ni pat puni twmei. Mi pat mak ge Bible hei lan de. Bible khou tu hylou ki, khou tu hyloumei tei pat mak ge cho twna, Bible tei lanmei ti ta puni tuang e, sei corona guang mak ge the. Ci coronavirus patmei hei Bible hei nchumh ding e, kaling ding e twmei hei tina mbuna tin tiploumei tuang the twna salou nimei tuang e. Mi hei na ramei aniu mi tuang hu khou hei AIDS pat kan the ni, meic gayna taw khou nai bam de, tigay ngam makna bam de. Ebola twmei ni pat kan the rey khou, SARS twmei ni khat pat kan e. Hei tang Japanese encephalitis, swine flu, bird flu, asei coronavirus. Mi patna bammei Bible khou kahu nungc dinc kasuaklou tangmei ta aniu sei lungctowna bammei tuang the tw tuang e. Taw hei India khou ni sa e 69 lakhs mbu hei COVID tuang case nai the twna sa e, latest news khou dula nei tuang news khou ta rui. Hei tang 1 lakh, lakh khatna, lakh khat mbu hei thei kan the twna sa e India khou. World khou rui na sa e hei over 3 crore 48 lakhs mi tuang ravpian rui na nanglou bam e. Theihmei hei 10 lakhs 33,000 over mi hum suang si gayna taw hei patna bam the. Kumna US le India hei first le second position khou mi khou bam e twna sa e. Mi guay hei thu, ai sa nimei thu, okay, pat ding the la, Bible khou hyloumei tei mi ni pat the, mi ni pat the na aniu tick mark sw lana, o, hei ni guang tang mak ge, hei thu guang the twna aniu tick sw bam khou na the tw tuang e. Bible khou tu hylou tang de ki, mi pat mak ge tei Bible hei lanmei sw pun the, Bible hei nchumh mak ge lanmei de tw pun the. Mei tei Bible hei thu nchumhmei Ravguangc tuang lat, aniu khang kage naimei gangmei tuang lat guay tei hylou tangmei tei mi pat bam tuang the tw tuang e. Kumna mi tuang coronavirus tei mi hei tigaylou khang pu pat pun the twmei hei kazat kazat aniu guay rui sana bam e. Oxford scientists in collaboration with pharmaceutical mei nunc guay rui samei hei at the end of 2020 tho mi tuang vaccine ni pat pun the twna media khou khabar khou pa tow e, Nagaland Post khou. Hei tang khou kanak ta tiki Union Health Minister Harsh Vardhan twmei pu rui na by the end of July 2021 tw dat the si. Kanak bam ta tiki neih khat tang khou World Health Organization tuang chief scientist Soumya Swaminathan twmei pui rui na sa datmei hei by 2020 khou thu mi tuang vaccine ni pat puni tw sa e. Kummei ti, that is not for all. Meic guayna khang na meic guayna 70% of the world population. Mbaanv tuang kapumna khou 70% khang pat nuh e tw sa e. Covid tuang vaccine hei ridawpui khwang kumna chuna nia 2000 September khou pat pun the 2020 khou, ganv sa rui 21 thang zaylou ta, 22 thang zaylou ta. Mi hei kai kai ku kuna bammei hei aniu sw bam e, ridawpui khwang kumna chuna nia nia u thang swlou dat guay. Nzianmei nunc guay, aniu maansei rui na azuh karam bam nuh e, maansei rui azuh tam nuh e. Ravguangc rui na kum kandiu mi hei, kandihmei tuang paap khang rui, kandihmei khang rui na mi tuang layna rapian ni pian hei tiipatna bam tuang the, guang bam kani the tw e thei, asei AIDS ta aniu tigay ngam makmei kum, control sw ngam e ni. Tiki thu tigay ngam makmei kum mi tuang Covid-19 tuang virus ti ni tabui nunc tigay ngammei tarukmei tuang e. Layna azuh ta pat bam pun di e, pat thau pun di e, aniu lungc ariu bam pun di e, lungcna lungcna lungc tow lana mi hei. Even tribulation ganv khou nganvna mi nkham liangmei tuang layna hei seven bowl judgment, tamkuak chanei tuang judgment aniu guay how e, Revelation 16:1 to 20 khou pa key the. Ravguangc ta thay makmei nunc guay ruc khou kalung puang bun key puni the. Bun key la asu sumei layna, ryanra ryanriumei, kazat kazat hei lungc ariuna bam puni. Mi hei thu aniu lwmloumei nunc guay ta rapture sw ku kamei tang tribulation khou mi hei asei aniu ryanrana bammei khang suang saruk azuh ryanra hianna mi lungc tow nimei tuang aniu guay how e. Mi hei Bible khou lian dinclou tangmei tuang the, layna diseases ni, rapian rihpian hei pat bam puni. Hei tang kaneimei khou zauc e, suri cham hei ne, aniu chuna bam e, suri hei ni pat puni the tw bam e. Kahu nungc China le Vietnam ramei tei, Israel le Iraq, Arab ramei tei, Iraq le Iran ni World War First, Second, Third pat kan the, Third World War tau hei ning khwanna bam tuang the. Gaza tuang war hei Palestine le Israel mei kak khou 2008, 12, 14, 18, 20 mi khou hei rih mpeyna daihmei aniu pat kamei how e. Mi hei Matthew 24 khou, Ravguangc guang ni guang namei ganv khou, Ravguangc guang zai nimei ganv mi hei ni guay nangniw lungc ariu puni the tw Bible khou hylou tang the tw tuang e. Bible hei hyloumei guay ta sei thu nchumh ding the, pat ding the aniu guay hei thay bam khang na di the, laalou bam khang na di the. Kumna rih hei ne asei hei last battle hei, Battle of Armageddon. Asei mi tuang mbaanv kandih kapwm hei rih kek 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 na sei swna bam hei nkhamhmei ganv rih kang kaneina mi tuang mbaanv kandih khou hei Khrista ta laaloumei laalou makmei kak khou Battle of Armageddon tei nkhamh liang khou sw puni aniu how e. Mi tuang rih tei Khrista rui na second coming of Christ, lwmloumei nunc guay le aniu kei dat lana Olive ching khou kamei rui kei ding la mi tuang rih tei hei tii chulouna 1000 years millennium tei aniu ring katamei nai ta puni. Mi tei thu kalang baihmei ni the, mei tei rih hei aniu guay lungc ariuna bam puni the tuang e. Layna le cha lungc ariu puni, rih lungc ariuna bam puni. Hei tang khou simei zuk, gay makmei tuang zuk hei Ravguangc guang nimei ganv khou lungc ariu puni the tw sa e. Second Timothy 3 tuang 1 khou rui 5 khou zauc e the. Nkhamhpui ganv khou kungsipi ganv guang puni e tw sa e. Twmei kiu thu, tabui cho tw the, kakhang na ningmei, sialan agammei, gaanv swmei, daihriu swmei, puipu latliammei, thuanc ku thay makmei, rav ta thay makmei, nzian thay makmei, kuaklou thay makmei, gaymei ta karangmei, lwmnuh makmei, Ravguangc ta khang suang meic pumc rui kahawmei ta laa nimei, kapangc khou thu ravningmei lwn sw, ravningmei khe swmei, hei guay hei ni nang khamhmei ganv khou Ravguangc tuang guangcdic nam guangmei ganv nang lungc ariu puni e tw sa e. Asei aniu guay zauc e the, asei hei Paul rui na Timothy khou hyloumei tuang latkaeng guay tei asei aniu patna bam the, lungc ariu bam the tw tuang e. Mi tuang Paul tuang letter hei ni pat mak ge tw thu, hylou bammei pat mak ge, Bible hei nchumh mak ge, Bible hei lan de. Bible khou tu hylou bam ke sei lungc tow mak ge cho, pat mak ge cho. Tu puni tina sei hei Bible ti hei tina tin tiplou bammei tuang thow tu guay sei aniu lungc towna bammei tuang the tw tuang e. Hei na ram mak ge, simei tuang zuk tang khou natural calamities, kalun lung tuang, ryanra ryanriumei, duidaihmei, landslide, Bangla ni the, duidaihmei ni the, molai zaymei ni the, tabui tabui tuang aniu mi tuang natural calamity hei mbu ku pho thau puni the twna Bible khou hylou tang the. Asei kum duidaih khou na 2020 khou natural calamities khou thei kamei India khou hei 850 maansei ganv 850 thei tang kan e tw sa e. Property damage sw kamei, khiu khing damage sw kamei 60 billion US dollars duidaih khou rui mi hei maan kan e tw sa e. Kumna Eastern China khou thei kamei rui na 219 ni thei tang kan e, duidaihmei khou rui. Ramei tei, dui tuang related khou rui. Property damage sw kamei hei US dollar 29 billions dollar hei mi tuang property hei maan kan e tw sa e. Kumna 2050 khou rui thu Europe kandih kapumna hei ntaw khang suang saruk pangu hei hian puni e tw sa e. Mi hei European tuang Environment Agency tuang report khou aniu zauc pui ganv khou how e. 2050 khou sa aniu lungc towna bammei laina laichat, natural calamities, dui daihmei bangla, hei guay khang sung five times, 5% hianna aniu lungc ariuna lungc tow puni de sw sa. Bangla ni zay puni the, Matthew 24 tuang 7 khou zauc e the. Kabam kathuic khou bangla zay kamei ni how the, sw the. 8.4 to 9.5 Richter scale khou 20 largest earthquake aniu Google khou zauc de bu de how puni. Kumna 2nd September khou ruina 2nd October lungc khou mi tuang world mbaanv kandih khou hei 838 earthquake all over the world bangla hei zay kan e tw sa. Thowkumhmei bam khou zay liang kathumh padeih pangu, pangu charukmei nganvna nai the. Mi guay hei Ravguangc rui dinclou kamei, salou kamei tuang ganv tei sa aniu lungc ariuna bammei tuang the. Mi hei pat mak ge tei thu, Bible hei nchumh mak ge, Bible hei lan de twna sa puni e tuang e. Kummei zaeng hei Bible tu khuay dat zan mak khe, lan dat zan mak khe. Hylou tang kamei guay tei sa aniu lungc ariuna bammei tuang the. Kummei zaeng mi guay hei pat mak ge tei thu, taw sa kamei puni, Bible hei nchumh makmei sw puni, nkhuaymei sw puni de. Kalam thu, Bible khou tu salou ti ke, hylou ti ke. Asei aniu lungc mak ge, lungc tow mak ge cho, pat mak ge cho twna aniu sa puni e tw sa. Kummei tiki Bible rui samei, tabui bui se Ravguangc tuang lat khou hyloumei tei thu pat makna tang ni twna mak ge. Matthew 24 tuang 35 khou, tingpuk kandih amaan puni, amaan puni tiki atuang latkaeng hei thu amaan dat ni twna mak the. Hyloumei guay hei pat puni de tuang e. Ravguangc tuang lat tabui nunc sin suai dat makna, zuanmei tuang makna pat bam puni de. Pat bam sini aniu ai sa nimei thu ping dat khang mak khe ti tuang e. Bible rui na salou kamei guay tei pat puni ti the. Ravguangc rui saloumei guay tei thu pat pu ding the ke, pat pu ding the twna aniu Ravguangc ta pingna aniu kakhou bam tip hei heina kata lwmmei tuang panty khou aniu mbu kuna bam khang na ti the. Pingmei twmei Ravguangc ta pingmei tabui cho tu thei aniu kamang chagam tu kumna aniu ping bam khang ram mak ge. Kummei tiki Ravguangc ta ping aniu lungc khou twmei ki thu aniu paap taanv makmei, saramhmei la sa makmei, ntha bou la makmei, aniu kuaklou thaymei tuang panty khou lungmei, simei guay ta karanmei, hei ti hei Ravguangc ta pingmei twna sa e. Kumna aniu Ravguangc ta pingmei tuang panty khou lung mak ge thei, asei aniu simei tuang zuk khou, zuk tuang zuk rui khou, gay makmei tuang zuk khou lungcna bammei hei aniu Ravguangc tuang guangcdic ti guang tang ngam mak aniu thei puni e, amaan puni e. Kummei zaeng khou rui na Bible khou saloumei guay thu khat sini aniu ping mak le ke asei hei bangla ta pingna bammei, coronavirus, covid ta pingna bammei, suri azu ta pingna bammei, mi guay thu aniu hapchang kum dan dei swluai nimei, aniu bumaengc kum dan tabui nunc ni swluai ngammei twmei ti tuang e. Bangla rui nang ta swluai bam nuh e, rih guangna nang ta kawluai bam nuh e, asei coronavirus nang positive swna nang thei bam nuh e. Nang pumc tei thu thei bam sini mei tei thu zei pumc zam pumcna khang dei ti tuang e. Kummei tiki Matthew 10 tuang 28 khou saloumei, hakchang tana swluai ngammei ta ping riu twna sa e. Hakchang tana swluai ngammei ta ping riu, tiki hakchang le bumaengc ta swluai ngammei ta ping o. Samei thu aniu Ravguangc khou lwmlou lana, Ravguangc ta pingmei ramei thei, coronavirus ta ping bam tina sa de, nang tuang bumaengc ta mei swluai ngam mak ge, hakchang pumc tana de ti tuang e. Ravguangc ta mi tei khang suang nang pingna lungcna Rav ta thaymei tuang panty khou lungcmei tuang ganv the ti tuang e. Kumna kandih zuk hei thu si guang bam puni the nzianmei nunc guay. Mi tuang simei guay tei guangmei rui na, aniu Ravguangc hei kalingmei nchumhmei Ravguangc ding e, Bible khou hyloumei, Bible khou saloumei guay tei guang ding the ni twna bam khang ni the. Kummei zaeng Ravguangc khou lwmlouna kalingmei nchumhmei tuang panty khou lungcna aniu kalatdanv guay tei piu chuyna bam khou twna mi hei salou nimei tuang the. Simei pakan, pakan thi ke twna aniu ping kadunna sei hei suri ta laina lei cha ta aniu ping bam khang ramei, hei guay hei thu pat bam puni di the twna Bible khou hylou tang the. Pat mak ge tei Bible hei nchumh mak ge tw puni the, Bible hei saramhmei ta puni the. Tiki Bible khou thu kalam thu suri nai puni, hylou the, nkauh ndauhmei pat puni the, ravpian rihpian guang puni the, bangla zay puni the, ni hei guay hei pat puni the twna hylou e. Tiki pat mak ge tei thu Ravguangc saramhmei ta puni, Bible khou hyloumei guay hei nchumh makmei ta puni the, Bible hei latmei ta puni the. Kummei tiki tabui nungc sini Ravguangc tuang lat thu, tiki Ravguangc lat thu zuan mak ge, nchumh bam de twmei tei sei pat bammei tuang thow tuang guay aniu lungc towna bammei guay hei rui na Ravguangc tuang lat tei nchumhmei, Bible khou hyloumei aniu piumei ram ma, Bible khou hyloumei lat ta lwmmei ram ma aniu ram baihmei ta lwm khang mak ge. Asei aniu prophecy, kaipat, vision azu kazat kazat aniu patna bam e. Coronavirus tuang khou nganvna aniu sisi, zizi makmei tuang lat aniu mpeyna chuna bam e. Hei tuang tu the gay puni tu dinclou e, bumaengh hei dinclou e ni. Kadai sw aniu Tamenglong area khou Bible lou khou pha khou bi ganv khou sam nai puni, mi tuang sam di lou zang ni tei coronavirus gay puni tw sa e. Heikummei maansei ta lwm bammei maansei hei ai mu, charynmei tuang akhang angakna kakhatlou e. Mi hei nang Bible khou ta nang pa tow na ni, Bible khou dinclou na ni. Bible khou saloumei ramh mak sei nang ramlum aramlum hei heikummei tuang thiak khou lwmna bammei thei, nang Bible ta tina nkhuaymei, tii nkhuaymei e ti tuang e. Hei guay tei aniu lwm bam khou mak ge, nang tuang ramlum hei Ravguangc latkaeng khou hyloumei tei. Taw Timothy khou Paul sa kamei tei kumna, nchamlou khang, lulou khang, encourage swlou khang, nchumhmei chang khou zaylou khang, dinc kasuak kake naimei kakuy tei nang khang Bible khou hylou tang the ti tuang e. Lasei pat bammei guay hei ni Bible khou hylou tei pat bam tuang de, ping riu, aniu ping khang mak ge. O, Ravguangc rui saloumei lat kiu, katuang latkaeng ding thu suai dat zat mak ding the ni. Bible nchumhmei tuang latkaeng ding e, Ravguangc khou rui guangmei tuang latkaeng ding e. Aniu khang kagei naimei guay dinclou bammei aniu piu lana, pingna piu lana aniu Ravguangc lat, Ravguangc khou bam tipna bam khang nai ding e ni twna meic gayna kabah thayna mi tuang Bible ti hei aniu ntipna sin khou, Ravguangc tuang lat ruina aniu ti hei kaganv kathuicna khou chang zayloumei sw kandiu, Ravguangc tuang lat rui chang zay mbekmei ramh makmei nchumhmei tuang chang khou zayloumei tuang panty khou lung khou twmei aniu meic guayna ta kariaklou nimei tuang the. Kumna swloumei guay khou, asei khou thauna Ravguangc tuang lat khou hyloumei latkaeng guay tabui nungc sini zuanmei tuang na patna bam puni, suri ni pat puni, laina lei cha ni pat puni, bangla ni zay puni, simei tuang azuh gay makmei tuang zuk azuh hei lungc ariu puni the. Kumna khwan sini hei guay tei thu Ravguangc aniu khang kadiloumei, mi khou tei nang duak pat ri the, mi khou tei nang khang ngammei the, mi khou tei nang rih ngamna guang e the. Nang khang chamdaloumei tuang swan pi lun, nang khang chamdaloumei tuang bam tei nang neihla zaeng gay, Ravguangc tuang suaihiamlou tang lung puni. Ravguangc tuang latdanv the, aniu tuang panty khou tabui tuang azuh lungc ariu bam twmei ting kadunmei tuang bam, Ravguangc khou bam tip hei, Ravguangc khou lim, lung tip hei, Ravguangc tuang lat khou aniu lungning khou lung hei, kadihlou nimei tuang the, swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc